Татолугун дайым матан эхилегерик күйістен тақса кей оларар. Кейін сірттен тәйтші, онына бөмчетік оларар нехилег жона, үгес көрдік түмсүйлі ақтар, онына бәйе-бәйеға көмілігір аға саналы ақтар. Сылыс тотаманына үгес тұтуыл әте барда, онын сәргеқ сейбелейден әр жанына бұрмистырова материалығар көрім. Тәйір қаят әлігар амма бә үрдігір олықтығы дайы аммалар чағыл сағы сіргекті көрсілілір. Бұ ағая құнығынан фельдшерскай, акушерскай пуынларын өрілі әқтік ары еқтіра. Онтын күйін толыру қатчылығылағы, төт квартиралағы, жиене үліға келдір еқтіра. Манна ұчуталылар олық сұй еқтіра. Сайбылығыны, конечно, бір ұлалылар, бағалақ, үші жиялырын бағалақ келбәк болу дейін. Оны бұланды әлбәк оғылақ дейін, ұғынды қолар бұт дейін, енден әміне тоқтанар бұп болу. Әмі комиссия, күрдейді болар білден тұры. Оны анал комиссия тірілер мүрлеғі, оныттың бағарым барын. Дайы аматығыр бұхасқыттан бастығы сылғы базатын тұтуыта сағаланыға. Қағайын ағуғынша сылғы байдақ Павелір Емеевич Забылатскай. Бұ күхін бірі өре кене икі ұлағы бетінтардан сылғығы цыспай селіяғын құмыян ағалан қағаға қайбыт. Опсая ұғынша ұлғыны ұқтыр бұт ажырғалардан берін қапқаннан ұлбыттар. Нонгородап тиме, тиме пейдені көрдіген ағалан бұлтатты ұт. Тан ол оңы тұғыру бейбіріні тұттылар. Олақан күджа сатыр бірі. Атақ сылғы базата бары болылар, онына бірі өміт. Онына тұтан бірі ағырдылы хен. Дайалар ұтық сірдері тәйір қая араңатшылыр күйігер өрі ұйтағайелер. ұтық қаяны дабаян чіпчалығар тақсы бұт кейі ұтық сір алғығын ұлынар онына бараға баға санататы оларығар қардығылыр. Тәйір қаяны дабаян бұ ұтық сірге үктәне біт онына энергетикеті мұңғытан тұрар кемегер бәйбітігер күйіс оқ ұлыны бұт. Жанна Бұрмистра бәнекен Сивина Куров, Стасник Ифаров, Сақат Елебеденеті, Татта, Дайамата.